Hello, my dear children. So, today we are going to start a poem. Are, Gubram Jomuthonne, the title of poem, Gubram Jomuthonne, un, are sa, pindok, yani Semdong Pun re, Semdong Pun re, Ren Pasang Chiring Simikmu, ka, Pasang Chiring Simikmu, un, are, Gubram Jomuthon dinbu go abi. I'll read and you just look at your book and we'll do with paragraph wise explanation ga. First paragraph, Gubram Jomuthonne. E liang sa darmit, ung sa darmit ve, jumrung ung un chu jong achong jonkup Gubram Jomuthonne. Abo tikliang amu fatsa imka ve, kung jong anang ung jong achong jonkup go ul Jomuthonne. Fudong athing nujong nyusa kurvong kupka ve, kursong survo rip jong achong jonkup go lungten liot muthonne. Thikung tek un nikung ngalsa dünka ve, sijik lavo chir jong achong jonkup go lep liot muthonne. Pomik potong, poshor, posing depka ve, chu jong atim, ter jong ajong, jonkup go thim liot muthonne. Sikdum rumthing kusu nyuthing shopka ve, tikliang numbong pum jong achong jonkup go liang liot muthonne. Kusu chu ni, kusu de ni, kusu lep ni, jonkup kusu sa tudo liang ni Gubram Jomuthonne. Pasang Chiring Simikmu. Along, Gubram Jomuthon linbu re, along shulin go, go, Bram shong linbu re, Bram means, like, lost, okay? You'll be lost, getting lost, okay? Lost somewhere. Ure rim re, Bram shong, okay? Along abi first paragraph ka, ngek ka, ga, e liang sa darmit, ung sa darmit ve, jumrung ung un chu jong achong, jonkup Gubram muthonne, Bram Jomuthonne. Along linbu re means liang sa darmit, ung sa darmit linbu re, the guardian of the land and the guardian of the lake, okay? Along shuli sa river, lake, are sa, guardian rim re, ung sa darmit, yani liang sa linbu re, the guardian of the place. Ga, jumrung ung un chu jong achong jonkup linbu re, jumrung linbu re, spring water. Ga, spring water is very pure, okay? Un chu jong achong linbu re, chu, pure, as pure as mountain, ga, as pure as spring water. Go re jonkup linbu re, liang are sa, go jonkup, Gubram Jomuthonne. And abi poet nun kare shu liam go ligong re, Semdong Pun nun shu liam go ligong re, go re liang are sa, liang are ka bambu go jonkup. Okay, I'm pure as spring water and pure as mountain, and I belong to here. Go, so go, I'm not lost anywhere. Okay, so I'm here. Uri libam, along let's go to the second paragraph. Second paragraph ka, abo tikliang amu fatsa imka ve, kung jong anang ung jong achong jonkup go ul Jomuthonne. Linbu re abo tikliang Amu fat sa im ka wo lin bure, abo tukliang, abo tukliang lin bure, along abo li bare, when we say father, father nun kashum macho, he always protect us. Ga? Father, like, we, like, ure kui ni shumu macho ligong re, father always protect us as wide sky. Ga? Along tukliang amu fat along amu lin bure, land means mother. Okay. Abo lin bure tukliang amu li bare, tukliang li bare abo yong lin nang kui na ching sho, unang kare fat li bare, fat means land. Okay. Land nang kare, when we say land, then automatically kui nang kashum, what comes in our mind is land is a mother, okay, who give us birth, who bring up us, nang kare, who gives us life, ga arena amu lisho, unu matang kare amu lisho. So abo sa protection un amu sa im ka go kung jong anang ung jong achong jon kup lin bure, kung jong lin bure, as straight as tree, unung kare, ung jong achong lin bure, as pure as water. Go, ajang achong re jon kup go, ul jo muthon ne lin bure, so far, along sung tet re, I have never begged. Go, along sung tet re go nang ka, beg mat nang kare, begging mat nang kare, moro sa nahan re, I have never begged in front of others. Because I have my father, I have my mother who protect me, go, along sung tet re, so far. And because of their protection and care, I don't have to beg others to live my life. So this is second paragraph. Along kuyu nong ka third paragraph ka, Fudong athing nujong nyu sa kurwong kup ka wo, kursong surwo rip jong achong jon kup go lungten liot muthone. Lin bure, fudong athing nujong nyu sa kurwong kup lin bure. Fudong athing nujong nyu lin bure, ye mana, who is Fudong thing and Nujong nyu? They were our ancestors. Ga, kui sa ancestors Fudong athing. Abo nujong nyu amu. Are nget bu sa kurwong kup ka wo lin bure. Along huni nget bu sa kurwong kup ka, kursong surwo rip jong achong jon kup lin bure. They, two of them are our ancestors. Ure huni nget bu sa kuyu re shuga jon kup lin bure. We are their children. Go along huni nget bu sa kurwong ka, surwo kursong rip lin bure. We are like a orchid, pure orchid flowers. Go sere jang bure, we are just like blooming, go bloom ngunam bu, ngunne ngan ni bu huyu sa kurwong ka. Go along lungten liot muthone lin bure, we are still, nujong nyu Fudong thing sa, kuyu shumuga jon kup lin bure, children, go. So, unu mat nang kare, kuyu nang ka, we have never, like, I have never forget, I have never forgot that I am their children. Okay, I belong to the Fudong thing Nujong nyu. Go, huyu sa kup jon kup go mo yong lina go, tudo sa lungten lin bure go, Fudong thing Nujong nyu li bare, rong kup sa nyu thing. Go, unun mat bare, go rong kup ngunu do bam ni bu. Go rong kup ngunu do bam ni bu, tudo sa go nang ka rong kup sa culture re, go nun icha liot muthone. So, along kuyu lat bam, tikung tek un nikung ngal sa dun ka wo lin bure, tikung tek un nikung ngal. Go, ye mana, tu go, tikung tek un nikung ngal re, kuyu rong kup song sa, kui sa ancestor do huni nget bula, go, Thikung tek un nikung ngal sa dun ka wo sütsük lavo tsür zong achong jon kup go lep liot muthon ni. Lin bure kuyu sa destiny go, destiny re süba ni go li bare, shom lep un marku lep yong li nung ka li sho. Okay, along tuyu song nong sho shom lep ka, tudi song kuyu mak nu nong sho marku lep ka. Lep lin bure destination go, kuyu sa destination of our soul after our death. Along kuyu sa soul, yani kuyu sa apil re mak nu tugum ka, thikung tek un nikung ngal sa dun ka kuyu lo nung lot nong nung ka bam sho. Along huni yat bu sa sedam ka, huni yat bu sa ka lep kala nong nung, huni yat bu sa sedam ka, huni yat bu sa guidance ka kuyu la nong nung ka, hui sa kurwong ka nong na van sho. Ure do lep kala nong nung ka bam sho. Bam thom bu ni li bam. Along fifth paragraph ko ngak lo. Pomik potong poshor posing dep ka wo chu zong atim ter zong achong jon kup go thim liot muthon ni. Lin bure pomik potong poshor posing dep ka. Lin bure pomik potong lin bure the, shuli shunga abi, the dense forest of the varieties of bamboos. Go are pomik potong poshor posing dep ka. Go chu zong atim ter zong achong jon kup lin bure. Along go thim liot muthon ni. Lin bure, along po sa dep ka kuyu rong kup song sa, lungten, shumbung una ni abi, lungten po sa dep ka kuyu sa rong kup song sa lungten cham bu na ngan ni bu, shok na ngan ni bu. Go, are sa dep ka, po sa dep ka kuyu sa ajong relation ni bam rong kup song sa. Ure re slomat na go li gong re, kuyu sa most of our utensils go, ure re made out of po yene bamboos. Ane ka second ka nong ga kuyu sa other things, okay? Sri zang ula tungjang, tungdiong, are gun la use macho, ure gun la po lamana juk thom bu ngun cho. Ane ka po sa kuyu nung ka pulit go, pulit, puntong. Are gun la po sa juk thom bu ngun cho. Ane ka kuyu sa along agyap shu kuyu nung ka po sa agyap do usage ni. Ane ka po sa dep ka kuyu sa ekdam, shuli shunga deep relationship ni go. Along kuyu re po sa dep ka re, along kuyu mak sung tet do kuyu po do kuyu nung ka use macho. Go. Along mak nung ka kuyu sa muzu afung go luzu rem thik bu nung ka lung nong bunong bala po ka do thik bu na bunong sho. Go tungjang ka thap bu nung ka, po ka thap bu nung ka, uluman tunggar ka thap bu nung ka bunong sho. Ure gun la po sa go product. Along kuyu icha sung tet tu do sa, are po rem, po sa dep ka sa, dep sa relationship go, are rem kuyu to sa di thimpong go ni bam. Are kuyu nung ka tu do sa tradition rem kuyu nung ka icha sung tet liot thomunin, we still follows our own tradition. Okay? Along are re ni bam paragraph, fifth paragraph sa explanation ni bam. Along nong ka kuyu sixth paragraph ka ni bam. Sixth paragraph ka abi ngak lo, Sükdüm rümthing küsü nyuthing shop ka wo, tükliang nümbong pum zong achong jon kup go liang liot muthon ni lin bure. Along sükdüm rümthing küsü nyuthing shop ka wo lin bure. Sükdüm sa rüm go, kuyu sa nyuthing lin bure. Kuyu sa ancestors, kuyu sa rüm go, they are our God, they are our ancestors. Tükliang nümbong pum zong achong jon kup go liang liot muthon ni lin bure. Along tükliang nümbong pum lin bure. Along tükliang nümbong lin bure. white sky go, are zang achong go, jon kup go tudosa liang liot muthone, yong libam go tudosa liang, I've still not lost anywhere. I'm here. I belong to here and I'm still here. Along, let's go to the seventh paragraph. Sibire, kusu chu ni, kusu de ni, kusu lep ni, jon kup kusu sa tudo liang ni, go bram jo muthone. Kusu chu ni, kusu sa, kuyu rong kup sa shu ni go, chu ni, tudo sa chu ni, tudo sa agit sa chu ni. E plong ka gun len atim da kui sa kongchen chu ni go. Kusu sa de ni lin bura, kusu sa agit sa de go. Each clan have their lake go. They have a lake, they have shuli shunga, hills go. Huidosa each clan have their hills. Sibire, hui nungka tudo nungka shumat shu nong thobo nungka re, ure churem hui nungka se shu go. Un kusu lep ni, and each clan have their own destiny go. Sibire tudosa clan sa, linbure tudosa, agit sa muro mak bare tudosa, ure lep nguncho, ure lep ka lanong nungka, bam liang ni shu. Go, un jon kup kusu sa tudosa liang ni, most of all, I have my own land, linbure, I have my own motherland, I have my country, I have my motherland. So go bram jo muthone, I am not lost anywhere. Gore chala tudosa gunla nivam bu muro go kususa completely I have everything go, go abisa mo go liang aresa jon kup go achong bu rong kup jon kup go, sibila go fat tho vung munine. So, arire tudosa agitsa ache bu jon kup katsa, are shumuniam ga, achong bu tudosa agitsa jon kup sa achong bu poem kat nibam, sererem re kui nungka, are dok ne, ye ne, thom ga choki, are semdong pon nungka shu lishong tapet mat vam. What he is trying to tell us with the help of this poem ga, kuyunun tudosa liang liot muchu gore, abasa kususa culture ni, kususa tradition ni, kususa kayusa shuni chu ni, kayusa de ni, kayusa lep ni, kayusa tudosa liang ni. So we don't have to go anywhere. We don't have to lost anywhere. We have whatever we need. Okay. So arire kayusa agit rem kuyunungka shumat gacho, tudosa agit rem arium, ache, lencho, mat gacho yongli nungka, are semdong pon nungka sung thombu nibam. Are sa dep ka go are poem rem abido, chudong are rem go abido tesho, go thosho, and next poem sa dep ka go ikta uyum lachum sho. Tokchi mo.